Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, malam ini tak kenapa ini maunya ikro 3 semua. Nah apa-apa nggak masalah ya. Ada Balina Alin di Taiwan ya? Iya, Pak. Oke, silahkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mhm. Ini orang Sunda nih ya, nama-nama orang Sunda nih. Nggih. Oke, ayo silakan Ge. Tati. Tati, Tati. Dadi. gitu yang lantang. Dadi, jangan mentang-mentang ini dadi itu Jawa berarti ya, jangan dijawain, disundain aja. Atau di bahasa Indonesia, jangan dadi gitu ya. Kalau ngomong Jawa boto nopo-nopo ya Jawa. Jawanya di, enggak apa-apa. Tapi kalau Quran jangan dijawain. Dadi terus. Dadi. Iya, kemudian Nani. nani, Mami. mami, Baba. baba, Bibi. bibi. Semangat ya ngaji nih. Terus bagus. Tati. Tati, Titi. titi, Nabata. nabata. Bagus. Nabati. Nabati, Najasa. najasa, Najasi. najasi, Balada. balada, Baladi. baladi, Hasana. hasana, Hasani. hasani. Amila. Pendek. Amila, Amila. amila. Pendek ya. Jangan dipanjangin. Nanti kebiasaan manjangin bacaan yang pendek. Nggak boleh. Amila. Bagus. Terus. Syahida. Syahida. Fahima. Fahima. Lazima. Lazima. Bitiji khodadi. Di vivi imami. Bukan. Bukan. Hah? Ini 2. Ya. Oh. Ini 2 huruf. Ini 3 huruf. Ini 2 huruf biar enakan gitu. Itu juga benar. Cuman kurang seninya kurang. Ayo coba. Biti. Biti. Jikho. Jikho. Dadi. Di kan 3. Sama. Dadi di. Dadi di. Vivi. Vivi. Imami. Imami. Ini Mbak Atin, Mbak Eka tolong carikan pengganti jam keempatnya. Karena Bu Patona ketiduran mungkin. Atau yang jam pertamanya tadi nggak ada ya. Jam terakhirnya Gina nggak bisa malam. Itu. Jadi kalau ada yang mau gantiin jam keempat, tolong ya Mbak Eka, Mbak Atin dicarikan. Layani. Bagus. Kemudian ini tadi gedein dulu ya. Gedein dulu. Kamu udah berapa lama di Taiwan? Udah 6 tahun. Udah nggak pernah pulang? Udah. Berapa kali? Sekali. Kalah sama Bang Toyib. Bang Toyib cuma 3 lebaran. 3 lebaran ya. Nggak pulang-pulang Bang Toyib udah 3 lebaran. Oh iya ya. Berarti 6 tahun. Harusnya udah 2 kali ya. Sama Bang Toyib. Ayo silakan. Fa'ala. Fa'ala. Fa'ili. Fa'ili. Hasada. Hasada. Hasidi. Hasidi. Kataba. Kataba. Katibi. Katibi. Jalasa. Jalasa. Jalisi. Jalisi. Khotoba. Khotoba. Khotibi. Khotibi. Qara'a.
Qara'a. Qari'i. Qari'i. Bayana. Bayana. Bayini. Bayini. Malaka. Malaka. Maliki. Maliki. Iya, bagus. Umurmu berapa sih? 20-an ya? Hah? 30. Oh, Gak tahu terus apa. suaranya masih engkreng ya. Iya, enggak apa-apa. Yuk, terus nanti belajar lagu ya. Biarin sekarang kenceng aja bagus begitu. Terus Bayana. bayana. Kan udah itu mah. Bayini. Itu mah udah. Yang bawah sekarang alama. Oh ya. Ah. Alama. Alama. Kemudian. Alimi. Alimi. Syahada. Syahada. Syahidi. Syahidi. Sirata. Sirata. Jihadi. Jihadi. Dibaqa. Dibaqa. Biladi. Biladi. Libasi. Libasi. Aimadi. Imadi. Fa'ili. Fa'ili. Ghifara. Gifara. Iya, bagus. Gitu, semangat ya. Udah mulai takutnya udah mulai hilang? Masih? Insyaallah. Udah hilang, Pak. Gitu ya. Makanya saya ajak ngobrol dulu tuh bukan apa-apa supaya konsen ininya nggak takut lah gitu lah. Ternyata saya ini orang baik dan memang baik ya. Kalau nggak baik mah mana ngajar atuh. Ya. Sabita. Sabita. Asifa. Asifa. Batila. Batila. Qadira. Qadira. Jihada. Jihada. Firashi. Firashi. Mihadi. Mihadi. Ni'ami. Ni'ami. Hadiya. Hadiya. Na'ima. Na'ima. Zahira. Zahira. Batina. Batina. Cepat ya. Bagus ya. Ini. Kiroma. Kirama. Kirama. Fisali. Fisali. Khiyama. Khiyama. Bagus. Syiqaqi. Syiqaqi. Lijama. Lijama. Falaqi. Falaqi. Iqaba. Jangan ai aja, jangan ngain, ain. Ya, Ai. kok. Iqaba. Iqaba. Astagfirullahaladzim. Tenang. Azabi. Azabi. Hafizah. Makanya jangan kenceng-kenceng itu napas sudah habis ngos-ngosan gitu, tenang aja ya.
Tapi bagus ya, ini belajar artikulasi biar tenang, biar cepat, biar jelas. Hafiza. Sakhita. Sakhita. Ghasiqa. Gosika. Nadhira. Nadira. La. Benar. Lain. Ya, dipindahin dulu. Layina. Suaramu. Laina. Saya memang nggak kuat. Hilang, Kak. Suaranya kenceng. Laina. Dibuat enak sedikit. Ya, jangan habisin semuanya. Ayo. Dafi'a. Ainnya kurang. Dafi'a gitu. Dafi'a. Dafi'a. Mm-mm. Jadi sesak, Pak. Ya udah, terserah kamu deh. Dafi'a. Terus saya nggak kuat malah tinggi-tinggi ya. Ya, terserah. Terserah padamu. Ayo. Lazima. Lazima. Faqila. Kopnya jangan banyak-banyak. Ya, biasanya. Saqila. Jangan banyakan nyekloknya ya. Saqila. Qad. Qanitati. Qanitati. Kemudian. Wa ma hiya. Wa ma hiya. Abidati. Ain. Abidati. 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 Kemudian. Syati'aha. Syati'aha. Iya. Semangat nih kayaknya ya. Kalau Pak Adi woro-woro di grup, yuk siapa yang mau gantiin? Masuk aja ya. Tiap hari masuk nggak apa-apa, Oh Pak? boleh, nggak masalah. Yang penting punya kuotanya ya. Gak apa-apa. Daripada Kuat. kosong kan. Kayak nih, Iya. jam terakhir nih saya udah woro-woro kayaknya nggak ada yang mau. Ya nggak apa-apa. Oh, udah selesai, saya tinggal tidur. Udah selesai. Siap. Kalau masih ada, boleh. Gitu. Sonia juga kemarin, cuman Sonianya maunya Jumat Sabtu dia. Gitu ya. Gitu. Biar cepat pintarnya ini kamu cepat ya insya Allah. Kemudian. Sabita. Sabita. Asifa. Asifa. Batila. Batila. Qadira. Qadira. Jihada. Jihada. Firashi. Firashi. Mihadi. Mihadi. Ni'ami. Ni'ami. Hadia. Hadia. Na'ima. Na'ima. Zahira. Zahira. Batina. Kenceng banget. Ya gak apa-apa. Semangat kamu. Batina. Kemudian. Ini. Kiroma. Ya. Kiroma. Kiroma. Fiswali. Fisali. Suara kamu. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa. Terus. Astagfirullahaladzim. Jadi pengen ketawa lagi. Gak apa-apa. Ya gak apa-apa. Ayo. Terus.
Daripada kan mumet seharian kamu bekerja. khiyama, Diulang lagi. khiyama, Khiyama. syiqaqi, Syuqaqi. lijama, Lijama. falaqi, Falaqi. iqaba, Iqaba. azabi, Azabi. hafiza, Hafizah. Suara kamu kecekek. Hafiz. Terus. sakhita, Sakhilta. ghasiqa, Ghasiqa. nadira, Nadhira. Kemudian yang ini. Layina. Nih, nah, yang ini. layina, Sampai napasnya ngah-ngahan. Layina. dafi'a, Dafi'a. lazima, Lazima. thaqila, Thaqila. qan, qanitati, Ko-nya udah jelas tuh. qa- Ko. qanitati, Qanitati. wa ma hiya, Wa ma hiya. abidati, Abidati. syati'aha, Saya jadi ingat ayah saya dulu lagi belajar lagu sama ayah. Kenceng-kenceng. Kata ayah, ngapain katanya dihabisin semua. Kamu nggak tahu ya sekarang Pak, bilang. bisanya kayak gini. Ya, tapi ntar gampang dibagusin. Yang penting bacaannya aja dulu bener ya. Iya. Nanti belajar lagu di Ikro 4, Ikro 5 nih. Hmm. Jadi suaranya suara dada, suara perut, jangan suara tenggorokan. Syati'ah. Jangan gitu ya. Syati'ah. Gitu. Ada wibawa sedikit. Syati'aha, gitu ya Pak? Agak wibawa sedikit. Coba suara perut ya. Suara perut di perutnya. Ya, suara dada gitu. Kayak gini kan. Siapa namamu? Lina Alin. Siapa namamu? Lina Alin. Gitu. Ya tapi bukan juga digedein gitu ya. Jadi itu dilatih lah nanti ya. Tapi enggak masalah, yang penting kamu pintar dulu, bacaannya bagus nih ya. Ini kalau kata Mbak Eka ini semangat banget nih. Makannya apa sih tadi katanya? Aduh kenceng banget. Enggak apa-apa lah. Nanti gampang lagu mah ya. Perlahan nanti. Setelah ikronya bagus, ikro. Nanti kamu setelah ikro 4 apa ikro 5 belajar yang kayak tadi tuh Pak Imam. A I U ba u an ani a naminal u ni ma i an ani a. Suaranya jangan dihabisin semua. Saya juga Bisa, sama, kalau dihabisin semua mah jelek gitu ya. nggak bisa nyanyi. Bisa. Insya Allah ya. Kalau dilatih mah bisa. Nggak ada yang nggak bisa di dunia ini ya. Saya juga bukan nyanyi mah nggak bisa. Saya juga. Tapi ya dikit-dikit sholawat lah. Allahumma arhamna bil Qur'an. Kan gitu. Allahumma. Nggak gitu kan. Ya. Tapi tidak apa-apa lah. Yuk. Sekarang baca aja yang semangat dulu. Nggak apa-apa. Nanti gampang dibacain. Hadirati, Hadirati. wa'afini,
wa'afini, khasyiati, khasyiati, iqabaha, iqabaha, ghinaya, ghinaya, la'ibati, la'ibati. rafi'ati, Apa? rafi'ati, Oh, saking kencengnya jadi nggak jelas. Rafi'ati. nazi'ati, Nazi'ati. nasyitati, Nasyitati. shadiqati, Sadiqati. wa maliya, Wa maliya. famali'a, Famali'a. zakatika, Zakatika. fawahisha, Fawahisha. lawaqi'a, Lawaki'a. fahalika, Fahalika. janahika, Janahika. jariyati, Jariyati. kadzalika, Kadzalika. Terus ma, iya Astagfirullahaladzim. nggak apa-apa. Maghriba, Maghriba. madhaji'a, Madaji'a. hilang Pak. Hilang. Hilang. Ini ada nih paling bawah. Silahkan. Hilang. Mana Hah? sih? Oh hilang. Ntar ada yang masuk dulu. Nih, lahati paling bawah. Ada nggak? Oh, eh, Ada? oh, ada. Ya, lahati, Pak. Mana tadi? Paling bawah. Lahatifa. Paling bawah nih. Lahatifa, Lahatifa. manamiha, Manamiha. maradi'i, Maradi'i. Kemudian. Ini, ya silahkan. syahida, Syahida. la'iba, La'iba. ghanima, Ghanima. radiya, Radiya. fi'ala, Fi'ala. fa'ili, Fa'ili. kitaba, Kitaba. katibi, Katibi. Katibi. Tapi kamu kenceng kuat ya, Masya Allah. Terus. Ayo. jihada, Jihada. jahidi, Jahidi. ghifara, Gifara. ghafiri, Ghafiri. Kemudian.
Nih. Yuk. Jijik. Jijik. Jijik ini gelem nih Nini. jijik. Nini Arum. Nini Arum bukan Nini nih. Arum mah belum Nini. Nini. Kemudian. Lili. Lili. Vivi. Vivi. Fa'ala. Fa'ala. Fi'ala. Salah, panjang semuanya. Ayo ulang lagi. Fi'ala. Kurang, nadanya gini. Fi'ala. Panjang semuanya. Yuk. Fi'ala. Kemudian. Qatala. Qatala. Qitala. Kitala. Wa'ada. Wa'ada. Wi'ada. Wi'ada. Yasara. Yasara. Isara. Yesara. Suara saya kurang indah ya? Bagus suaranya Pak Ustadz kali. Nggak diikutin. Ya terus belajar ya, belajar. Bisa kok pasti. Yuk. Basiro. Basira. Basiri. Basiri. Qadira. Qadira. Qadiri. Qadiri. Sami'a. Sami'a. Sami'i. Sami'i. Hakima. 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 Hakimi. Hakimi. Hilang Pak. Iya ada yang masuk barusan. Kalau ada yang masuk hilang. Nih. Basyiro. Ada. Yuk. Bashiro. Kurang panjang. Basyiro. Yang panjang banget ya. Bashiro. Sebetulnya kan matop itu satu alif. Cuman karena saya lagi pengen melatih sampean belajar lagu. Nanti ini kan hari pertama ya. Segini mah bagus banget ya. Udah ikro 3, udah pinter ini mah. Cuma nanti tinggal lagunya aja. Basyiro. Lina aling di Taiwan. 6 tahun baru pulang sekali. Kalah sama Bang Toib. Artinya gampang lah lagu mah. Yang penting benar lagunya dulu. Benar dulu bacaannya. Ada yang mengutamakan lagu bacaannya salah itu hancur. Sama seperti orang belum mandi udah pakai pengharum ketek. Ya bukan enak jadi enek ya. Nggak apa-apa, kamu bagus lah. Yang penting kamu makhrajnya dulu ya. Hurufnya dulu. Nanti lagunya perlahan. Di surat juga ketemu nanti. Kalau di surat kan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nanti lagu lah ya di akhir ayat. Yuk. Terus naziri. Nadhiri. Naziri. Kabiri. Kabiri. Sughiro. Sagira. Kemudian yang ini. Khosya'. Khosyi'a. Khosyi'ina. Khosyi'ina. Khosyi'ati.
khasyi'ati. So'ima. So'ima. Khadi'ina. Khadi'ina. Sughiraka. Saghiraka. Terus. Hafidha. Hafiza. Hafidina. Hafizina. Hafizati. Hafizati. Zabaniyati. Zabaniyati. La azida. La azida. Talibina. Talibina. Sadaqa. Sadaqa. Sadiqina. Sadiqina. Sadiqati. Sadiqati. Hadara. Hadara. Hadirina. Hadirina. Hadirati. Hadirati. La'iba. La'iba. La'ibina. La'ibina. La'ibati. La'ibati. Bagus. Kemudian ini hadada. Ha, hi, hi. Halaka. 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 Nahara. Nahara. Lafihi. Lafihi. Hadhihi. Hadhihi. Hamaza. Hamaza. Syahida. Syahida. Wabihi. Wabihi. Fakariha. Fakariha. Hadama. Hadama. Fihima. Fihima. Abihi. Abihi. Ibadihi. Ibadihi. La azida. La azida. Fi jidiha. Fi jidiha. Bibalighihi. Bibalighihi. Bighalidhi. Bighalidhi. Bidhanini. Bidhanini. Wajasadihi. Wajasadihi. Waltaghina. Wattaghina. Biyaminika. Biyaminika. Mithaqihi. Minya panjang, sanya panjang, hinya panjang, Iya. kinya dong. Ya, Mithaqihi. Mithaqihi.
Bagus. Kemudian ini, yuk silakan. Tohirina. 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 Khalidina. Khalidina. Hisabihi. Hisabihi. Zalimina. Zalimina. Thaqifina. Sakifina. Syahidihi. Syahidihi. Lahatifa. Lahatifa. Zakatika. Zakatika. Adhanihi. Adhanihi. Hafidina. Hafidhina. Syati'aha. Iya, iya. Syati'aha. Famali'a. Famali'a. Kemudian yang ini. Tolibin. Tolibina. Tolibina. Zakirina. Zakirina. Aswabi'ihi. Asabi'ihi. Fahalika. Fahalika. Mawaliya. Mawaliya. Biziyadihi. Biziyadihi. Fayatama. Fayatama. Masakina. Masakina. Binasirihi. Binasirihi. Bagus. Tak marbutoh. Hadada kalau ada titiknya jadi tak ya. Fatihati. Tapi kalau dihentikan jadi Fatihah. Ya. Fatihati. Fatihati. Akhirati. Akhirati. Rafiqati. Rafiqati. Ghabarati. Pendek semua. Gobarati. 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 Kemudian. Amila. Amila. Sholiha. Sholiha. Alihati. Alihati. Hijarata. Hijarata. Wanada. Wanada. Khotaya. Khotaya. Wa abihi. Wa abihi. Baswarihi.
basarihi. Kemudian ini aqima. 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 Mahiswa. Mahisa. Dahidati. Dahi, jangan dahe. Dah. Dahidati. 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 Ghasyiyati. Ghasyiyati. Madhaji'a. Madaji'a. Amini. Amini. Tu'amihi. Apa? Tu'amihi. Saking terlalu kenceng gak kejelas. Ta'amihi. Waladihi. Waladihi. Biswihafi. Bisihafi. Maridha. Marida. Zabaniyati. Zabaniyati. Qatarati. Kota roti di Bekasi, kota roti. Kemudian yang ini pinter ya, cepet nih. Hebat. Tinggal lagunya aja. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sami'i. Sami'i. Basiri. Basiri. Hamiyati. Hamiyati. Asoni. Ansani. Latifa. Latifa. Khabira. Khabira. Hafizati. Hafizati. Bibani. Bibani. Syafa'ata. Syafa'ata. Sughiraka. Sogiraka. Bata'ihi. Bata'ihi. Maqami. Maqami. Azizi. Azizi. Hakimi. Hakimi. Ni'ajihi. Ni'ajihi. Azabi. Azabi. Halimi. Halimi. Qadiri. Qadiri. Nasiyati. Nasiyati. Kadhibati. Kadhibati. Nawasi. Nawasi. Wi'ada. Wi'ada. Kemudian. Ya, betul. Tijarata. Tijarata. Faturani. Fantarani. Syati'i. Syati'i. Syati'i.
syati'i. Fi narihi. Fi narihi. Fi aqibihi. Fi akibihi. Nah, itu yang jadi sumbang tuh naik turun. Nanti diajarin ya. Jadi kalau mau turun, turun sekalian. Mau datar atau nih kalau mau dia mau datar. Fi akibihi. Tuh. Mau naik fi akibihi. Kalau naik terus jangan fi akibihi. Nah, itu yang jadi sumbang ya. Nanti belajar lagu, tenang aja. Ini alhamdulillah sudah sampai halaman 13. Nanti masuk halaman 14. Cepet ini termasuk ya. Nanti minta waktu lagi kapan. Kalau ada yang kosong masuk aja kalau malam ya. Kalau ada woro-woro siapa yang mau masuk? Masuk aja. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih Pak kanggo Oke. ilmune. Gengge. Terima kasih. Aku bisanya cuma gengge doang.